Evet arkadaşlar, bugün mahalle maçı yapıyoruz. Bir tarafta kuzenim Ahmet, bir tarafta kardeşim Demirhan Kuru. Şimdi maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar, kardeşim Demirhan'ın kalesi burası, Ahmet'in kalesi orası. Ahmet geliyor. Gol. Not gol. Arda Güler. Evet arkadaşlar, devam ediyorlar. Ben de hakemim. Ahmet ve gol. Topu ben almaya giderim. Bir dahakine topu ben almaya giderim. 2-0. 2-0. 3-0 mı 2-0 mı? 2-0. Okay. Lan 3. golü atmadın. Başladı arkadaşlar. Hop hop hop. Demirhan sarı kart yedin. Sarı kart. Hadi var. Eli adamı ittiriyorsun. Adamı ittiriyorsun. Sarı kart verdim. Penaltı demedim. Bir daha sarı kart yerse kırmızı kart olur. Demirhan bak, refleks yapma. Demirhan sarı kart vereceğim en sonunda. Kaleci oyuncu vardı bu arada. Kendisi düştü, bir şey yok. Devam. Gol. Hayır. Ahmet çıktı. Şuradan çıktı. Şuradan çıktı. Buradan çıktı. Kale tam şu çizgi. Ne yapıyorsun ya şu galerde? Şu çizgi. Ahmet hayır. Demir bak arkadaşlar, şu siyah yer var ya, şurası dışarı oluyor direkt ya. Ne? Tamam mı? Ama şuranın içi sayılıyor ve burası, bu su yeri de direkt sayılıyor. Hadi başlayın. Ahmet'in kalesini söyleyeyim. Ahmet'in kalesini de söyleyeyim. Ahmet gol yedin. Bak bu siyah, şurası direkt, burası siyah ve buraya, yani buradan oraya, burası da direkt. Kaç demedim. Bekleyin. Ablalar gelsin. Başlayın. Demirhan. Güzel bir şut ve gol. Şut ve gol. 2-2 şu anda. Çekiyor muyum lan ben acaba? Ben çekeyim. Kullandığım anda başladılar. Ahmet ve gol. 3-2. Havalara girme lan. 3-2. Hadi biraz gol atayım Ahmet'e. Ahmet'e gol attım. 3-2. 3-2. 3-3. Tamam 3-3.
Biraz da Ahmet'e yardım edeyim. Ahmet. Zaten çıkacaktı arkadaşlar. Hadi. Ahmet el. Neyli? Bak Neyli? Tamam arkadaşlar, şimdi elinden vazgeçtim. Ahmet de sarı gördü. Araba geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda sarıları sarıyorum. Demirhan bir sarıyla öne geçiyor. Demirhan ve Ahmet de sarı kart aldı, ikisi de. Ahmet pas at, yardım edeceğim. Hayır. Bu maçı tek kazanacağım. Ablalar geliyor, geçsin. Şimdi geçtiler. Hala oradalar ama boş verin. Çıktı taç. Taç. Ahmet tacı kullanacağım. Kendime kullanabiliyorum. Yok. Çünkü teke tek oynuyoruz. Ha, teke tek kullan. Araba. Biraz bekleyeceğim. Dur, plaka gözükmesin. Biraz ileriye git. İleriye git Ahmet, plaka gözükecek. At. Serbest at. İşte bu. Taç Demirhan'dan çıktı. Ahmet'ten çıktı taç. Tam Demirhan kullan. Ahmet gol. Elman oğlum gol değil. Gol mü? Değil. 3-3. İyi baskı yapıyor Ahmet. Şu anda Ahmet'in gol atma hissi daha çok biliniyor. Kaleci. Gol. Ahmet gol attı. 4-3. Bu arada takımlarınız ne? 4-3. Senin. Beşiktaş. Tamam. 4-3. Ahmet Beşiktaş'mış. Demirhan hangi takımsın? Beşiktaş. Hadi devam edin. Demirhan dikeyim ben. Demirhan ben dikeceğim. İkinizin yanına dikeceğim. Ahmet gol yiyecek. Ahmet çalımını attı. Ahmet ve gol. 4-3. 5-3. Aynen 5-3, kafa gitti. Oğlum ben bekşim senin. Bip dur. Saat 10 dakika 2 dakika sonra ilk yarı bitecek. Gol değil. Çalım, Ahmet'ten bir çalım bekleniyor. Ahmet çalımını atamıyor. Çıktı, Ahmet'ten çıktı. Senden çıktı. Dur, kamera kayıtlarına bakalım. Evet arkadaşlar, kamera kayıtlarına baktık. Tam şurada Demirhan'ın ayağından sekmiş. Hile yapıyor. Sarı kart ve kırmızı kart gördün. Kim? Kardeşim. Hakeme itiraz ediyorsun. Hakeme itiraz Kırmızı kart ve bir tane sarı kart sarı kart yersen maç biter. Çıktı. Bip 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 bip. 30 saniyeniz var. Tamam. Evet, başladı. Ahmet yine çalımları bekleniyor. Ahmet ve penaltı Demirhan. Penaltı yedin, gol değil. Demirhan sarı kart aldın. Demirhan sarı kart, mavi kart aldın. Bu maçtan sonra 2 tane maç ya da aylık oynayamayacaksın. Sarı kart aldın.
Evet arkadaşlar. Başlatayım mı? İtiraz var. Şimdi bir tane Ahmet başla. 10 dakika ilk yarı bitti. Bip. Ben gidiyorum. Bip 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 bip. İlk yarı bitti. Evet arkadaşlar. Kardeşim mızıkçı olduğundan gidiyor. Ahmet ve ben kaldık. Ama şu anda çekecek biri yok. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve bir şut çekeyim. Kapanış onunla yapayım. Bay bay. Tut kamerayı tut. Tamam. Sana doğru bir şut çekeyim ben. Cihangir şut çekecekmiş. Boş kale, evet arkadaşlar. Bu kadar yani. Lan plakası gözüküyor. Ben kurtarayım mı telefon elimde? Gitti top ya. Videomuz bu kadar. Görüşürüz.